tak cinta lagi. Masih adakah rasa sayang Bang Putra padaku? Masih adakah sisa cinta di hati serta kerinduan? Op, Cih. Ulang baliak dari samulo, ralnyo, tolong Pak Wik dijawab pantun. Lah lupo bana Cici jo Pak Wik nampaknyo, ya. Ha. Oh, dai. Kami ka baduah lai, ayah. Kami dek ka bagorak lo bisuak tu, Mangiang. Ah, kalau kau pian dai ka, ya. Ha, yo hati-hati ka baduah, utamakan kecepatan pado keselamatan, ya. Dai di ateh ka guguak, selamat jalan jo rombongan. Ulang baliak, Ci. Papa Wik, di ujuang pantun, ya. Op. Oh, tuan rumah, bago. Kami lah yo pitih yo mantan ka kotaknyo. Tapi kopi dak kunjuang tibo tompek kami. Bago, tuan rumah. Ayo lo, lah, lah ya. Oke, Ci. Aduhai, Papa, Papa Wikku, benarkah kau mencintaiku? Ataukah memang Terima kasih. Op. Iyo tertekan Cici nampaknyo badendang ko. Kalau ado Sutan Palembang, ya. Poi sajo Palembang, kalua suaro rancak tu kali, caknyo, ya. Pasan Yah Bolot. Lesek. Nan awak, Ci, kok orgen Bang Jul Amelina Musik, kironyo Mangiang Musik, Datuak Mangiang kironyo punyo, ya. Ha. Ko promosi ko. Datuak Mangiang Musik kamari ko, lesek, ya. Ah, tolong dibok-bok lah kamari, Datuak, ya. Aduhai, ayah bolotku, benarkah kau menyayangiku? Ataukah memang Op. Ndak tolok dayah Cici, mati pulo ayah beko, ya. Kalau Cici ndak tolok dayah, mati lo ayah ko, ya. Karano lah banyak yang mati dinyo, ya. Hei! Op! Lesek. Ci, tolong bok-bok Abang Ipat tu ujuang pantun tek, Ci, ya. Nyo pai mancaliak Cici kamari, ya. Proyek sadang jalan kini ko, Ci, ya. Proyek jalan ni. Pasan lesek, ya. Masih adakah rasa sayang Bang Ipat padaku? Masih adakah sisa cinta Bang Ipat untukku, serta kerinduan di dalam hatimu untukku yang mencintaimu? Lai ko kini. Marando indak, Diak. Tapi lah dikecekkannyo, sangkek bagurau di rumahnyo di Bukik Bulek kapatang. Lun mancubo Bang Ipat babini lah, Diak, ya. Kalau iyo Bang Ipat, oi alun mancubo babini, oi lai ko namo Bang Ipat babini jando. Kalau jo denai Bang. Op. Ako dari Ketua Porbi Banjaloeh bana ko, aya. Bang Bogel, kami batanyo, bilo ko ka bagurau di rumah Bang Bogel, kecek Ketua Porbi. Kato tolong dijawab, gayuang tolong disambuik, ya. Ha. Op, ba Bang Bogel? Ha? Bulan ka bisuak, ya. Tanggal 31. Tanggalnyo tanggal 31 bulan ka bisuak, ya. Bulan 3 boleh. Oi, bulan ka bisuak. Tanggal 31, bulan 13, ya. Ha. Lanjut, Ci, getarkan bibirmu. Kalau babini Bang Ipat, iyo jo anak dendang, tiok kalala, oi di dendang. Op, kiri. Bogel, iyolah pasti tanggal 31 bulan 12 tu, ya. Oh, ya. Ayolah pasti tanggal 31 bulan 12. Oh, bulan 13. Ah, bulan 13, tanggal 31 je nyo, ndak basobok tu doh, ya. Tapi bajanji jo Cici di bulan bisuak. Iyolah janji, Ci. Jo abang ko. Lah. Getarkan bibirmu. Op. Saketek pasan ka Bang Endi Andiang. Ka muko nyak duduak tek Bang Endi, jan dapua-dapua si Pani tu je dicaliak. Tolong katon ka mamak mu, Mak PB tek je ya. Pasan lesek ya. Op. Dek ndak ado tompek duduak di muko, makonyo ka balakang kami pai. Suruah mandang-mandang si Pani nyak aja ya. Ko kosong kursi balah ka muko pulo ya. Atau dapua-dapua caliak ka balakang. Lanjut, Ci. Antah di mano Bang Bogel, bawang nan abang cari, anto dek hari sarancak iko. Bialah batang tubuah capek diganti, oi nan parangai di mato juo. Izinkanlah aku untuk meyakinkan bahwa dirimu masih sayang padaku. Masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cintamu untukku? Asik. Bialah denai mandendangkannyo. Baa carito kito patang ko, antah ka diulang lesek, iyo samalam ko. Tolonglah jawek kanti, kini ka muko. Usah bagak deh Uda, yo di HP sajo. Masih di dalam hatiku. Up, gaek. Lanjut, Ci, lanjut, Ci. Getarkan bibirmu, bicaralah sayang, walau kau berdusta, aku tak akan marah. Pabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakini. Up, Ustaz Haji. Tuan rumah atau Bang Bogel, dek jauah gurau kami jalan kamari, nan kopi iyolah dapek. Baujan-ujan dingin kami ka siko. Ado ndak nan ka kami kulek-kulek, yo? Tolong padangakan dek tuan rumah. Atau lai ado acara makan-makan, yo? Getarkan bibirmu, bicaralah sayang, walaupun kau berdusta, aku takkan marah. Hey. Pabila dirimu tak mau bicara, berarti hatimu ada kebimbangan. Izinkanlah aku untuk meyakini. Oda Gulu, sabalah tibo dari Baruah Gunuang. Silakan marapek. Masih padaku, masih adakah rasa sayang di hatimu? Masih adakah sisa cintamu untukku? Terima kasih. Oke.